Собери ребенка в школу, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акци цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын. Акци ӕрвылаз расидынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ныр дӕр та сабитӕн скъоламӕ радтой уӕлӕдарӕс, хызынтӕ ӕмӕ ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Цыколайы цӕрӕг Хӕмыцаты Риммӕ хъомыл кӕны йӕ цоты цот фондзы. Ног ахуыр аз куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд сылгоймаг катайы бацӕуы. Сывӕллӕтты скъоламӕ срӕвдз кӕнын йӕ къух нӕ амоны. Хӕрзаудӕн акци йын тынг ӕххуыс у. Ӕрмӕст уый руаджы сабитӕ ацӕуынц скъоламӕ. Нӕ сувӕллӕнттӕ рӕвдзӕнцӕ скъоламӕ. Алли анз дӕр нин хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнхус кӕнунцӕ хечи фонд сувӕллонемӕн. Ема си Хуцауи сарази уӕд. Нецӕбӕл батухсӕн, димай канцтоварӕй зӕгъӕ, формӕй зӕгъӕ, чидӕр фӕууй хеуонӕй ӕнхӕст фӕууӕм. Акцийы фӕлгӕты ма ныр цалдӕр азы дӕргъы баххуыс кӕнынц Дзебойты Аллӕйӕн дӕр. Хъомыл кӕны цыппар сывӕллоны. Тынг разы ӕмӕ бузныг у ахӕм хуызы ӕххуыс кӕй райсы, уымӕй. Алы аз дӕр ардӕм ӕрцӕуын, ма мӕн ӕнхус кӕнунцӕ, сӕ бон чи фӕууй, уомӕй мӕ барӕвдаунцӕ сункӕй, хъӕппӕлӕй, алцӕмӕй дӕр. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой скъолайы формӕ, спортивон уӕлӕдарӕс. Сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Иуырдыгӕй лӕппутӕ барынц костюмтӕ, чызджытӕ къабатӕ. Ӕвзарынц зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕртӕ. Уӕдӕ сӕ ног хуызынтӕ дӕр сты аив, уыимӕ ма ахуырӕн ӕппӕт хъӕугӕ дзауматимӕ. Ачи бон ин равардтонцӕ канцтавартӕ, хъӕппӕлтӕ, берӕ нин равардтон. Алчитӕ дӕр нӕмӕ ес. Костюмтӕ, портфель, школьный форма. Барӕвдзӕн скъоламӕ бафӕнддзӕн. Мадзаларазджытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонты иугондтимӕ иумӕ рагацау баныхас кодтой цалдӕр дуканиимӕ. Уыдон сӕм фӕкӕсынц скъоламӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй. Фыццаджыдӕр ӕрбалӕууынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонты цур. Ныридӕгӕн уал скъоламӕ сӕмбырд кодтой 30 бинонтӕн сӕ сывӕллӕтты. Акцийы фӕлгӕты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Хъӕбӕрдӕр гъӕути ка цӕруй, хечи бийнонтӕ хъӕбӕр тухст уавӕри ӕнцӕ, уой туххӕй ма син куст дӕр нӕййе, сӕ сувӕллӕнттӕ цӕмӕй исрӕвдзӕ кӕнонцӕ, е дӕр син нӕййе, ма махӕн нӕ ихӕс ӕй хеуӕхӕн бийнонтӕн сӕ фарсмӕ балӕуун. Хъӕбӕр нин банхус кодта алли анз дӕр нӕмӕ ка фӕккӕсуй Сильва Акопян, ба нин ӕнхус кодта Абайти Олег, махӕн зӕрдӕбун арфӕ кӕнӕн. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт уӕнгтӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ арӕх расидынц. Ӕппыныдзух ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, байуарынц сын хойраджы чыргъӕдтӕ. Уӕдӕ ацы хатт та сӕххӕст кодтой сабиты бӕллицтӕ. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.